ꞌPứng ꞌmự chăm khảu ꞌmá hák dú sêng. Têng mết ꞌpứng ꞌnọng dú phung hảư hák dú sêng ꞌchương trung học cơ sở xã ꞌMướng Pôn ꞌcọ ꞌlớng lo chaư. ꞌLịm hún ảnh ꞌpứng ꞌnọng ꞌnọi ꞌtơ cốc khé ꞌchọ đắc ải ꞌí hưng ꞌmự dú phung hảư hák dú sêng ꞌcọ ꞌdệt hảư lai ꞌcốn ꞌpôn lo. Vảy ꞌnéo ꞌchớ păn bánh ꞌlống ꞌpôn lo ꞌnặn khong ꞌpứng ꞌnọng, ꞌpứng nhân viên y tế chum mú căm phòng bệnh kéng cán bộ ꞌdạy son đang ꞌnăm ꞌdệt ꞌviạk hák dú sêng dú ꞌnị ꞌlớng pung chaư, sáư chăm pé ꞌsướng ꞌcốn ꞌhướn bók son ꞌpứng ꞌnọng đảy đi nhất. Dú phung hảư hák dú sêng khong huyện ꞌMướng Pôn ꞌcọ ꞌmí 70 ꞌlan ꞌnọi. ꞌPứng ꞌmự cốc khé ꞌpứng ꞌlan ꞌcọ hảy. Hák ꞌva khủ ꞌngai đi dú ꞌnị lỏ ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ quen khới cắp ꞌviạk hák kin dú cắp ꞌchương, ꞌsướng ꞌnặn ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ ꞌlắm đu đảy chảu tô. Đảy y tế ꞌdạy dáo kéng pom cắp ꞌpứng ꞌchu ban ngành đoàn thể ta khủ ꞌngai đi nhất hảư ꞌpứng ꞌnọng kin dú sinh hoạt. Vảy ꞌlắm đu cảu ꞌhéng hàng ꞌmự, ꞌsướng ꞌnặn ꞌpứng ꞌlan ꞌnọi ꞌcọ đảy đi ꞌnăm ꞌdệt ꞌpứng quy định. ꞌPứng ꞌmự ꞌnăm ꞌdệt hák dú sêng lỏ ꞌpứng ꞌmự ꞌpứng ꞌnọng báu đảy đin ꞌmôn pé ꞌsướng dú ꞌhướn. ꞌPứng ꞌnọng ꞌlớng dú đắc căn ꞌtứ phải pay sốp căm phòng bệnh, chắp ꞌnăm ꞌpứng quy định căm phòng bệnh lỏ phủ báu ꞌchư vang ꞌngai. ꞌChớ ꞌpứng ꞌnọng học sinh ꞌchọ khảu ꞌmá ꞌnị hák dú sêng, ꞌchọ dú đắc ải ꞌí, ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ lo chaư kéng dản lẻo hảy. Hák ꞌva đảy ꞌlống pung chaư khong chum mú ꞌdạy son ꞌlắm đu ꞌpứng ꞌnọng hàng ꞌmự, ꞌsướng ꞌnặn ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ quen cắp pông kin đảy dú ꞌnị, kéng đảy hák dú sêng ꞌmen ꞌtoi quy định vảy căm phòng bệnh ha đảy đi nhất. 21 ꞌmứ ꞌnăm ꞌdệt ꞌviạk hák dú sêng lỏ ꞌdan báu thể ꞌlứm ꞌtoi cắp ꞌpứng ꞌlan ꞌnọi dú ꞌnị. ꞌPứng lo chaư ꞌcọ cai pay ꞌlăng ꞌmôn sơng ꞌchớ ꞌpứng ꞌnọng mết ꞌdan ꞌchớ dú sêng tắp pay ꞌhướn đảy ải ꞌí ꞌmá tỏn cắp ꞌlăng ꞌmôn sơng. Lăng lai ꞌmự ꞌchọ hák dú sêng đắc ải ꞌí, ꞌmự ꞌnị ꞌnọng đảy pay ꞌhướn, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmôn lai. Con đi cách ly xa với bố mẹ. Hôm nay con được về nhà rất là hạnh phúc. ꞌLụk khỏi ꞌcọ pay hák dú sêng 20 ꞌmự, ꞌsướng ꞌnặn dú đắc ꞌhướn ꞌcọ ín thửng ꞌlụk. ꞌDan hák dú sêng đảy ꞌpứng ꞌdạy da a ꞌdạy ꞌlắm đu. ꞌSướng ꞌnặn ꞌmự ꞌnị mết ꞌdan ꞌchớ khỏi ꞌcọ ꞌmá tỏn ꞌlụk pay ꞌhướn. Khỏi ꞌcọ ꞌmôn lai. Bươn ꞌnăm ꞌdệt pơ đếc ꞌnọi ꞌpi ꞌnị ꞌmí ꞌlống bun hôm heng pay chứ ꞌnăm ꞌdệt ꞌquiến khong đếc ꞌnọi, pay chứ ꞌnọng ꞌnọi công ꞌnhám ꞌchọ pêng ha. Pơ ꞌsướng ꞌnặn, báu sú ꞌto ꞌmí đếc ꞌnọi công phung hák dú sêng dú xã ꞌMướng Pôn, ꞌnhắng têng mết ꞌpứng ꞌnọng ꞌnọi dú phung hák dú sêng, ꞌpứng ꞌnọng ꞌnọi dú tỉnh Điện Biên Phủ Trung ꞌcọ đảy pông chaư ꞌchoi dơ, ꞌlắm lo pông kin đảy dú. Vảy pay chứ đảy pêng ha Covid-19, kéng mỏng cong